Seal on mingeid töid, mida on võimalik vaadata sellise psühholoogilise portree võtmes või kus ma tajun, et see inimene, keda on portreteeritud, et tema nagu isiksus ja mingisugune see maalimise moment vähemalt tuleb kuidagi nagu tänasesse päeva üle. Ja seal on väga palju selliseid portreid, kus ma näen, et see on tinglikum või selline, ütleme, et see portree edastab pigem mingisuguse nagu staatuse või lihtsalt mingisuguse nagu päritolu ja mingid muid nagu märke, et nad ei ole nagu psühholoogiliselt niivõrd laetud ja läbi maalitud ja ütleme, et see taotlus on olnud nagu teistsugune. Paul Raud on kahe nagu ajastu vahel seisev kunstnik Eesti kunstiajaloos. Et seda on ka teised öelnud ja see on kuidagi ilmne, et tema akadeemiline haridus ja kõik see, kuidas ta maalib ja milline on tema see baas, et see on kõik hästi akadeemiline, klassikaline. Ja siis see, kuhu ta hakkab nagu iseseisvalt liikuma, kui ta hakkab Eestis ringi käima ja etüüde maalima ja kuidas ta hakkab nagu seda maalimaterjali niimoodi katsetama ja õhulisemaks muutma ja keskendub rohkem muljetele ja keskendub rohkem sellistele elusatele, kiiretele momentidele, et see teeb tema etüüdidest just nagu suhteliselt kordumatu peatüki Eesti nagu maali ajaloos. Ja ma arvan, et see Kutsikas on tegelikult üks nendest tema niimoodi kiiresti ja täpselt maalitud piltide reas, kus tuleb see, ma arvan, et kõik, mis on Paul Rauas head, on tegelikult selles väikses maalis nagu nähtav. Et ta on natuuritruu, ta on täpne, samas ta on hoogne ja ta on kuidagi äärmiselt lakooniline ja samas kuidagi, ma ei tea, psühholoogiliselt või niimoodi, kuidas öelda, sellele hetkega nagu hästi kohakuti, milles ta on siis, mida ta kujutanud on. Et see on nagu, ma arvan, et see Paul Raua nagu loomingu tuum või miks üldse nagu Paul Raud, ma ei tea, mulle isiklikult sümpaatne on, et